Брэсцкі смеццеперапрацоўчы завод і клуб «Хаскі» ўжо чацвёрты раз праводзяць акцыю ў падтрымку бяздомных жывёл. Адна з галоўных мэт акцыі – прызваць уладальнікаў сабак і катоў да стэрылізацыі. Валанцёры кажуць, не трэба гэтага баяцца. Зрабіў питомцу працэдуру, памяншаецца шанец распаўсюджвання бяздомных жывёл, а самі валанцёры дапамогуць у даглядзе пасля аперацыі. Есть много детей, есть много взрослых, которые просто в свободное время помогают животным. Мы просто собрались, так сказать, все вместе и решили, что вот такие акции, они будут перспективные, что люди, когда видят, когда они поддержат, ну, как бы, скажем, в руках, когда посмотрят в глаза питомцам, они не смогут уйти просто отсюда равнодушными, обязательно кого-то возьмут. Як паказвае практыка, такія акцыі прыносяць добры вынік. Шмат жывёл знаходзяць новы дом. 12 щенков взяли, 2 взрослых собаки, 14 котят и 2 котенка. Для разнамастных катоў і сабак, маленькіх камочкаў шчасця, ніхто не застаўся абыякавым. Чтобы люди больше были добрее, не только к животным и к людям тоже. Потому что у нас люди сейчас очень жестокие. Поэтому надо почаще проводить такие вот акции. Ведь каждая живая душа ищет себе дом. И всегда хочется, чтобы наши братья меньшие были под защитой, под нашей защитой. Сваё жыццё Крысціна і Марына не ўяўляюць без жывёл. Стаўшы валанцёрамі, вольны час праводзяць з карысцю і гатовыя праводзіць такія акцыі як мага часцей. Я думаю, что полезно. Я думаю, что даже не раз в месяц, а почаще, потому что просто приехать в приют некоторым даже, можно сказать, лень. Хотят, но вот думают, сидят. А так пришли, взяли себе друга, и им хорошо, и щеночку, либо котенку хорошо. Мы с девочками-волонтерами приезжаем, помогаем выгуливать, помогаем кормить, помогаем убирать, расчесываем их, моем, кормим. Все, что надо, то и помогаем. Чтоб собачки и коты хотя бы ощутили любовь и ласку, чтоб не были ненужными. Это просто незабываемые эмоции, неощущаемые эмоции, это просто очень классно. Арганізатары плануюць правадзіць такія акцыі рэгулярна, як мінімум раз у месяц. І, мабыць, настане той час, калі прыюты для жывёл стануць пустыя, а на вуліцах горада не сустрэнеш ніводную бяздомную жывёлу. Дзіяна Мішчук, Сяргей Мацвейчук, тэлерадыёкампанія «Брэст».